iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-ura nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Anya ka diti plano yo kendindo Benilda. Plano nga, anya, Papa? Ti relasyon niyo Papa? Lumaglagaya kon. Ket kahit ko kumamat ang natalgad ka ni ti sidong ti agbalin na pamilyam. Sakbay nga ikitem ko dagiti mata kiti agnanayon. Wala, anya daytan nga ipagpagayo. Kaya't ko makita kumapay dagiti agbalin nga apok. Agbay may isa ka nga anak mi iti daydinam. Anya nga ron ti mabalin ko, nawan pa'y matibagbaga ni din tungag kasar kamin. Sika ti mangibaga. Anya? Ay, kasla mabainak mo tamangirwangan iti dayta abanag, Papa. Wano, saan mo tanapodnokin ka? Saan ko nga amuha? Saan ba't siguro adakas no agdamag ka no anya ti plano na? Pudnumat kiti. Kaya't kumatan ti mata ni ti pamilya. Kasa anak mat nga umupubing. Pudnumad, kanun tupay ang mapanunot yun ti agasawa. Hinton saan kayo na maagdaan ni ti anak? Naglaw ko man ang may kulkulong kasipod itay sang sagpot ta diti opisina, Belinda. Anya? Natula amin ang madmadlaw mo. Ada ka di parikod mo? Wano, ada ka di sakit mo? Awan. Apay nga ron. Ay. Pampanunutak lang ti sitwasyon may kandindo. Apay, nagapa kayo ka di? Saan? Kat, anya nga ron ti may papankan din do. Kinapudno na prima. Kaya't kumatan ti mata ni ti pamilya. Anya? Naipalagip namin ni papadayta kanya. Kat, kunakmat, kasano makiasawa ak? Kat awan mat matakdakamat ni din maipapan iti dayta. Anya? Kinapudno na. Umapapalak kada kayo kan gari. Nukas day nga umayak iti balayo. Kat nakaragragsak kayo, gapu kadagiti nagbibibungan nakyo. Anyan? Agsarita kayo Damagam no anya ti plano na. Saan agaputa agapuraak? Ngam, kaya't ko lang maamuan no niya ti plano may papan kadata din do. Anya di kat masawan, Benilda? Kaya't ni Papa makita pa'y kumamat dagiti agbaling nga po ko na. Anya? Dindo, kaya't ko kumamat ang timang bukal iti pamilya. Benilda, Marik na kakaslawan planom amang ikalnay sa kanya. kwa, saan na dayta? Ngam sa anak pa anak kasagana. Kaanon tupay? Santa nga umupubing din do. Kan may sa agpada tamatan nga daan trabaho. Saan mo malabas dayta? Kaanon tupay? Inton sa anak ko nga agsikok. Kan saan ta nakabaulan nga isa ka dagiti agbalingan nakta? Kasta ka di? Umapapalak ka dagiti kabatch ko. Adami ng pamilyada, kan anak da. Diyak kaya't nga igasang-gasa ti masakbayan. When nubiyag dagiti agbalin nga nakta. Nagrunakan ka. Diyak kaya't nagrigat ka iti danak. Sa anak mat nga agsapsapol iti nagarbuwa kalay sa kan panagbiag. Benilda, Di makelak manipot iti nakurapay a pamilyatin to. Naruwa makitirikat. dayta nga rudkat. Diyak kaya't apasaran mat dagiti anak ko tinapasarak. Okay. Maudi nga rot asaludsod din to. Kaya't ko asong bata na kumaitipod no. Oh, anya dayta? Talaga ka di nga ay ayatan nak. Wanuan niya.
Anyamat kan dita sa lunsod mo. Manuatawa ng agayan ayat ta. Saan mo ka di pa anarik na wano na panagnakan tinapudnukan ka? Apay nga Rod. Simple lang di kayat ko pa nagbiag. Tinapatag. Katkatuwa ka tinto. Nagdumat tayo di panirikan, Benilda. Kas na kunak, sa anak pa anak kasagana. Kan sa anak akontento iti kastwila nga kita ti biyag. Panapadasa kong tinagrigat. Anya. Pangasim. Ikan na kumapa iti panawan amang isagana iti amin. Okay. No day tadi kayat mo. Kat amok matan. Benilda, Saan ka napod no kanyak? Sayang ti ayat nga impay ko ka. Benilda, Benilda, mabitang! Benilda! Saan na kumental talagpay? Hapay at di nagmawatan. Benilda. Isa day tanti ibagbagat kang kadindo, pare. Nakagura lakit din. Di na ka namin maawatan ni Benilda. Kasanon No niya? no panawan na ka. Anya? Apay ngamin kunak manen. Isupay kit din a babae, ti mangiriing king ka iti day ta abanag. Saan ang pengarod na nakasagana, pare Hopen? Anya ngamin a panagsagana ti kayat mo ama pasamag, pare. Dahil nakasagana kami kuman amang ibaklay iti responsibilidad mi nga agpamilya. Anya pay ngamin ti sa pulom aya. Agpada kayo ngat. Nadan na talgad at trabaho na. Wen, ang naman sa anak akontento. Anya pay nga rod ti sirsirbina day ta panagsagana. No mapukaw mumutan ni Benilda. Anya? Panagkunak pare din do. Si Katisan ang makaawat kini Benilda. Sayang, tinagbayag a relasyon nyo. No agbanag nga awan. Aglib ka, kunam? Wan prima. Kalaat man dito pangatag mo. Kayat ko lang ti makailiw-liwag. Anya nga min tinapasamak kada kayo kandindo. Nagapa kayo? Saan? Nasaysayat siguro na umadayo ak ura pagbiit lang. Maburbur siya anak kada kayo. Prima, no agdamag ni dindukan ka. Ibagamlatan na nagliwag. Katwan anya nga rod kumatibaga. No saludsudan na no napanak. Ibagam asaan mo nga amo. Si kamot gayam din do, sumrek ka. Tata, ni Benilda? Kasaritak ko ma. Binilda ko nam. Awan barok. Ne, saan ka di pa asim mangpat manipod iti opisina da? Hindi. Saan ka diya nagpakada kang ka? Nagpakada ko na ayo, tata? Apay, napanan na. Nagpabagyo mo titi agsapa. Anya? Nagpabagyo ko na ayo? Wan nga rod. Saan ka diya nagpakada kang kaya? Saan mo nga mo di papan na? Saan ko nga mo, tata? Nagapa kayo ka di. At saan nyo nagkinawatan kini Benilda? Adalang basit asan nga nagkinaawatan, tata. Amuyo ka din o sa dino bagyo ti address na? Ay, saan ko nga mo barok? Tayo di damagag. Saan na kapakadanagan kung nanamot lang? Sige tata, agyaman na ka. Awawagak namin. Ngim di nasungbatan ti cellphone na. Saan naknanudan ngagbayag? Agpatuloy akong tata. Apay ngamin aya. Anya ti sanyo anak kinaawatan nga kayan ayat. Di na ngamin maawatan, mama. Gapo tadyak pinatgan ti kayat na. Nakuna namat yan. Asaan ko kanong ay ayatan. Anya ngamin ti kinitaw na. Ibagbaga ng harod akayat na agsimpa kami. Takayat na amabukal ti pamilyami. Iti ababa asarita. Kaya't nangagkasar kayon.
Kas nangarod, mama. Apay ngamin, asaan mo pa'y akayat? Akasam day ta. Isupay ti mangi darira kiti day ta abanag. Sa anak pa nakasagana, mama. Anya? Agamakag. Amangan mo diyak maipaay ti kasapulan ti pamilya. Kaya't ko isaganak pa'y. Basit lang na panahon ti kidkid dawag. Ngam di nak maawatan. Porque saan mat nagsapsapol iti nagarbo apiyag. Umatlagayam. Diyak kaya tapasaran ti pamilyak ti rigad. Iso akinid daw ko kankwana. Nga ipaayan na kumapa iti basit a panawen. Ngam, nakaguramat ten. Saan ko kanon nga iayatan? Ta saan ko akayat nga ikasar? Apay kat nga bid Sa anak pa anak kasagana, mama. Kaya't ko piti agurnong. Ang banya pa'y nga rotiurno ngam itakat pimanawan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Binilda. Saan namot nga tanga aramidan dayta, mama? Saan ka diyan ay bagakon king ka pare? Amangan, no panawan na ka. Pimayson. Diyak makontak ti cellphone na. Hindi na kontak ko. Di na sungbatan. Kaya cancel na ti awag ko. Awan nga roden Nagbayag kayo nga agayan ayat. Nakurang a 10 years. Ang nagbanag matlagaya makastoy. Sorry, pare din to. Ang ibagaking ka dayto Adaking ka ti basol. Para matlahan kada kami ti pampananutag para open. Wen, kasta nga rod. Ngam, anya pa ita. Kasanon, no saan ang nagsubli. Agsublimat siguro. Nagpasugnod lang day jay. Nga ta? Kasanon, no saanan. When no, agsubliman, makisinang king ka. Saan ang mabalin pare? Ay ayatak una ni Binilda. Ay ayatom ko na. Ang apay nga rod at di mo pala ikalaysa. Di baga akong tirason pare. Awan, pare din do. Saan mo amasolbar ti parikot mo, babaan iti panagbartek mo? Alam kit di ti address na iti amana, tasurutem. Siyak ti masayangan iti nabayag nga ayan ayat kyo. Anya ka diti ibagam kanya. Tadito'y pa'y restaurant ti kaya't mapagsaritaan ta din do. Prima, isi ka ti best friend kan katrabaho ni Binilda. Amok. Ado ti ammo maipapan iti gayam mo. Anya ti kayat mo asawan. Amok nga ammo no sa dino tinapanan na. Alawan, saan ko nga ilibak kang ka din do? Napanijay bagyo. Amom ti address na panan na. Lading ito, unsa na anay baga. Agpaiso. No, agduwa-duwa ka kanya. Saan ka lakman na nagdamag kang din akong kinasarita pa? Okay. Mamatiakan ka. Ngem, anya ka di at talaga tiraso na pimanaw. Saan ko nga mo? Basta tinasauna lang kanya. Nasakit tinakam na. Nasakit tinagam na kanyak. Siguro. Si kalaan ti makasumbat iti dayta. Anya amat ni Binilda. Di naknawatan. Mabalin na din na ka naawatan. Ngam di mo mat naawatan ti gayam ko. Saan nabalik ko man sumbatan na matiawag ko. Saan kang min ang maawatan din do? Anya pailat kurang. Saan mo akayat nga agkasar kayon kin Binilda? Hello, Binilda. O anya, agsubli kan? Una yan adandanang ni Dindukan ka. Anya nga agdandanag ako naman. Anya ko marason kat sa anak mo ta napatagkan kwa na. Anya? Sa anak nga ay ayatan ni Dindo. Kasano nga ibagamday takot nagbayagan ti relasyon niyo? Prima, saan amaala iti kinabayag? Anya? Uray apagbiit lang ti relasyon. No ipakita kan ipariknam ti panagayat mo. Binilda. Masapul nga ipakita mi ti aramid. Saan lang nga sao? Anya ti kayat mo asawan? No ay ayatan nak ni Dindo. Umanugat ko man ang agkasar kamin.
Anya tirason adi na kayat nga ikalaysa. May salaang tirason. Binilda. Sa anak nga'y ayatan. Kat napatpatagdan nyaman nga arapaak na ngamsyak. Dayta tinalawag. Kasano nga rudan? Agsina kamin. Ibagam kan kuana ang makikalay sa akon iti sabali. Aniya? Makikalay sa at iti lalaki anak kasagana amang idatag kanyak iti altar. Binilda. Saan ka kumaamang raba kakasta? Sana ka mangrabrabak, prima. Katay tati bagam kan kuana. Tinak magtanriribukan pa'y. Seryoso ka? Katuan. Sige. Paliwan tanto ti agsarita. Bye. Bye. Ay, anya daytoy ang nagbanagan ti relasyon da din do ken Binilda. Nagbayagan ti ayan-ayat ta. Nagpay akastoy. Juan Papa, nagrender ako iti resignation letter ko. Kalada ito yung plano man ako. Anya ka tindag ito yung aramidam. Sorry, Papa. Kayat ko lang timang lipat. Kasano ti relasyon nyo kan dindo? Awanan, Papa. Saan nakmat ngamin nga ayatan? Kandiya. Nagpatingga lang iti sa uti karikan panangibaga nga ay ayatan nak. Ang Ngam kinapod no na. Ubaw ti panagayat na. Tadi na kabailan a panagnakan. tiga di pa nang ikasar na kumaking ka, di kaya't mo apang managnag na. Saan ka di akasta ko ma, Papa? Apay ngamin, at di kayo nagsaritaan na naimbagday ta. Nagsarita kami, Papa. Ngam natangkan ti pangadang na. Di nak maikalay sa tadapay arapaap na. Anya? Sige, Papa. Agawid hak. Ngam umayk lang mangalay ti kanayunan akawas ko. Ta isupay adyak gatangan. Mangrugi akmatan iti baro at trabaho kinton Lunes. Sige anak. Ngam ore asino, saan nyo kumang ibagbaga daytoy ng runa kan dindo? At ay suwa. Sige, Papa. Bye. Bye. Sorry, dindo. Ngam daytoy siguro ti kasayaatan a mapasamak kadata. Tangay takrot ka. Kan ubaw ti panagayat mo kanyak. Ay ayatan ka, dindo. Ngam apay analupoy ka. Apay adi mo matakdaran ti karing kanyak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sika kuman ti mangidanan kan kuana ti nagsaritaan mi ken Binilda. Anya nga min nagsaritaan nyo iti gayam mo. Sina kanon ken dindo kat makiasawa iti sa bali. Anya? Juan, makiasawa kanon iti lalaki ang nakasagana amang ikalay sa kinkwana. Among prima, dakkel ti panang babalaw ko iti gayam ko. Nagbalin atakrot. Iti pagrubangan na kas ulo ti pamilya. Iti panagkadkad na amang ikasaran ken ni Binilda. Pudno dayta. Kat no pudno asumapulin ni Binilda iti mangikasarkan kuana. Awan maaramidan tayo. Aramidan ta ko mati amin. Tapno saan amarakrak tinabayagan a relasyon da, prima. Sige, padasik manen a kasarita ni Binilda. Kat kasarita man ni Dindo. Sige nga Rod. Kastalaangan ti aramidan ta. Agyaman na agdasimbang pagkaanak ko. Wan, Papa. Ngam sa anak ngagbayag kas na ibaga kidi mawagan. Talaga ka di, akas tanti planum. Wan, Papa. Kasano ti relasyon nyo kan dindo? Awanan, Papa. Saan ka di masayangan, iti kabayag ti relasyon nyo? Ay ayatak ni Dindo. Impaay ko ti awan kasping na nga ayat. Ngam siyak. Di na kay ayatan, Papa. Saan mo na siguro anawatan, ti kayat na mapasama anak ko? Papa, naglawag. Agpatingga lang iti sa uti ko na panagayat na kanyag. Anya? Tano na pud no? Ipakita na iti arami. Ti ko na adi pa'y nakasagana.
Sa anak mat nga agur-uray, wano agkalikagom itinarangay, wano aglaplapusanan akita ti biyag. Anak, Agpada kami mat nga daanan itinatalgad a pagsapulan. Anya pailat meron na. Anya pailat imbaga na nga isaganaan na. halagat. Pada kumapay gundaway, ama ornos yun ti amin. Aramidan nyo kuma. Saanan, Papa? Awan tumat nga ang serpina. Kat no umay, tamok nga umay tumat na day jag damag manan kada kayo. Saan yung ibagbaga dagiti plano? Basta ti ibagayo, oras na nakabiro kak iti lalaki asaan atakrot, kan nakasagana amang ikanlay sa kanyak. Makiasawa akon, takayat kon ti maadaan iti pamilya. Mismo ang nagsarita kami ken prima. Amo na ka dito address ni Binilda di Ciudad di Baguio. Saan nang amo? Di baro a cellphone number na. Saan ko na makontak? Saan ko na nadamag pay pare? Kasano ang makontak ko kan kasaritak pare? Adda nga tapay sirbi ti panagsarita yo. Nawan tumot lang ti panggap mo ang mga ramid iti kayat na. Open. Kas iti nakunakon kin kaidi. Anya pay lang amin a panagsagana ti kayat mo ang mapasamak. Nga isot mang laplapad kin ka. Amang ikasaran kin kwa na. Mabuto na. Anya, mabuteng ka. Sa anak pa nakasagana. Makaumaday ta nga ibagbagang pare. Anya nga min a panagsagana ti kayat mo. Simakpat ni Binilda, tata? Wan, ngam nagsublimot lang ni Bagyo. Di nakpaimot inawagan na nagsarita kami kuma. Di na kaya tamamuan ti sabali ng runa ka ni Dindo. Anya ka no talaga ti plano na? At ang pagtrabahuan na kano'y jay. Kasta ka di? San ko mo malabdan? Talaga akayat na nga daywan ni Dindo. Awan ka din pati tinabayag a relasyon da? Imbagak na ita. Ngibawang kanot sirbi na tayo sumad lang di agay ayat. Hindi na puno. Taubaw ka naman di panagayat ni Dindo. Basol ni Dindo da ito'y tata. Sige tata, agyamanak. Bye. Abay, balasang ko. Awan nga rot no kasta na. Awanin namnama. Ang makapagsinubian pa'y dagiti dua. Papanampay laang katrabien. Mapana ki balay da Binilda, mama. Tapnuan niya pay laang. Kuna mo tapim manawan. Adalaan kayat ko adamagan iti papana. Ngamano abulan na napimanaw ni Benilda. Kansan ayawin aswas ng ti relasyon niyo. Isot ko na hindi nagsarita kami iti cellphone, mama. Matlagayam. Ngam kayat ko akasarita iti personal. Ket nunas ka na suruto ki Bagyo. Aramidak. Saan ka nga tangag dadadaan lang iti panawad? Saan, mama? Amok. Nagpasugnod lang ni Binilda. Kaya't nakapapasan. Naibagamot kanyak. Ngay baga na iti gayam na nga addan baro at trabaho na. Kat ijay pa yan bagyo nga trabaho. Kasta nga rod, mama. No kasta nga rod, saan mo na mabawing tirignada? Basta kasarita ka na saya at mama. Ket kayat ko. Personal a kasaritak. Oh, si Kamot Gayam din dumarok. Sumber ka. Agyaman ak tata. Lugaw ka. Agyaman ak manan tata. Kanya ka diti may ibay ko. Awon Gayam mabit lang ta agpaisagana kiti kape. Saan ang tata? Agyaman ak langan. Sige, si kati makam mo. Ngamanya ka diti may ibay ko. Manubulanan nga awan ni Binilda. Katsipod na di na udi pa nagsarita mi idipin manaw. Saan na naulit di pa nagsarita mi. Kasta ka di. Diyak maawagan, tata. Saan ko akaya ti agulbod? Simbang pati di, tanangalay ti daddo mga arwatan na. Kinkasapulan na tamang rugin ngagtrabaho iji Bagyo. Kasta ka di, tata. Wan, din do baro. Kaya't ko kami nakasarita iti personal, tata. Tadyak matin makontak ti baro a cellphone number na. Kasta ya.
Ket no, da ka barbaro a cellphone number na. Mabalin ka di ama amuan. Sige, sige. Masya na kinggatagad ko ang makapagtinawag kayo anaymbag. Masayangan na kitinagpaot a relasyon nyo. Ngagba nagkakaslawanan niyaman na. Agyaman nak, tata. Cannot be reached mat, tata. Apay nga ay datatintin na number na kanyak. Nakasalitak pa iti kalabas. Apay nga ta. Angam, saan na ba ni tata? Pura iti address na lang ko ma. Ladingidag barok, ngam saan ko ngam mo. Anya? Daytatisan na anay tad kanyak. Kan di na kayat, ngay baga. Kati ngay opisina nga ayan na tata. Kastamad lang. Ladingidag, ngam saan na ngay baga. Agyaman hagtay mawag ka, Binilda. Kumusta kan? Nasayat mat, prima, gayam. Mayat nga rod ano kasta. Ket, kumusta ti trabaho? Awan parikot, friend. Nagimbag na ginipos ko dito eh. Ha? Ne, apay, ayan mo. Saan ka tinganta ka dita bagyo? Anya bagyo. Ada akong dito'y Dubai. Anya? One friend. Kaano pay? 3 months ago. Anya? One. Kat, kumusta mat ni Dindo? Saan ko nga mo? Dandanin sa minalom nga aginom ko na ni Juven. Anya? Nasakit tinakam na iti adayon. Kan panang talikod mo kan kuana. Sorry langan. Saan nakmat nga may ayatan? Agpatinggala ang iti sao. Awan mabalin, no kasta ti panagriknam. One friend. Kat nukas ka sa no? Makiasawag dito yan. Anya? At may sa Pilipino, kan may sa foreigner nga gar-aram kanya. Kasta? Kat agpadadaan na kasagana amang ikasar kanya, no daklo nagkadakwada. Anya? O sige friend ha, baliwag tuman ang ti umawag. Oras man ang tipan naturog ko. Bye! Bye! Ay, at kaya mo ni abroad ni Benilda? Kastamot ti inyawag kanyak ni Prima. Nga iso kanumat timbaga ni Binilda kung kuana. Ni Benilda? Ada ni Dubai? Uwan ka no? Apay nga inaramid kanyak ni Benilda ti kastoy. Isot pa basulon? Wano babalawan? No apay nga inaramid na daytoy? Wen, Saan mo ababalawan? Tawan sa bali ang mababalaw. No saan asikamot laeng pare? apay adinak maawatan. Maawatan na kamot. Anak kurang ti panagayat mo king kuana. Saan apod no dayta? Inayat ko iti kastaunay ni Benilda. Ti kunam Kasta ti kunam. Ngam para king kuana. Agpatingga ka lang iti sao. Dayta lang tiga po na nga inadaywanak. Nga insinanak kas kunana. Anya ti mabalin ita. Addan iti adayo pare. Ket saan nga imposible timbaga na kini Prima. Ano makabirok ijay tinapudno nga agayat. Ken nakasagana ang mangiksar ken kuana. Ket makiasawan ijay. Jak maaklon dayta, Juven. Nasken aklunam. Tayong palubos mo. Ama po ka mo ti babae ako nam ngay ayatem. Apayan, narabyan ka asin mangpot, sakit na kainom ka. Basit lang mat mama. Oh, ba't sitlaan? Di mong tupay malintag tapang nagnamon. Okay aklang mama. Saan da ka pa kadanagan? Minalamlata na kasta ka. Nakainom ka. Maladaw ka sumrek no daduma iti trabahom kaput hangover mo. Kasi tinakunak. Okay aklang mama. Saan da ka pa kadanagan? No parikot mo, uno nasakit tinakam mo iti adayokan ka ni Benilda. San amaala day ta iti panagbarbartik mo. Makaala ka lang iti sakit mo dita. No mapukaw ko ni Benilda. Awanan ti sirsel biti biyag ko. Bartek mo la daytan. Si kamot lang ti aking basol no apay nagbanag akasta ti relasyon niyo.
Mama. Sige, Mama. Matulog ako. At dapat trabaho kintong pikat. Anyat makunam iti nagbanagan ti relasyon da Dindo kan Benilda, prima. Awan san namnama ang makapagsinnoblianda, Ruben? Basol matlaang ni Dindo ti amin. Awan at talaga ti parikot ken Benilda. Talag na launay ni Dindo. San ko man nga amo ken Dindo? Takrot ni Dindo amang sango iti responsibilidad na. Ngagbalin nga ama, ken asawa. Saan ko mat maawatan? At dapat na talaga da trabaho na. Dakkal mat ti sweldo na, tanangato ti posisyon na iti kumpanya. Uwan nga rod. Ita, pinanawan lakit nga rod ni Benilda. Kat nupot no ti kunana, at danduan nagar-aram kan kuanay jay Dubai. Napintas. Ken nasingpet ni Benilda. Saan nga adayo ang mapasamak dayta? Anyat pa nagkunang. Pudno nga ta, nga dan ije abroad ni Benilda. Aniya? Saan mo apat yan ang nag-abroad ni Benilda? Kitno ka ano laeng, ang nagpabagyo ako nana. Uwan, ngam no adda nakasagana nga employer na ijay, saan nga imposible dayta? Wano, saan mat nga ije bagyo tinapanan na? Ngumkit di, nag-aplikar ije abroad. Adala amin ditan. No anyaman ti pudno, isulaang ti makaam mo. Ni nga tata dalmas. Ti ama na, ti kahit ko asawan. Anya nga ta, no mapantag damag king kwa na. Nakaado ka manan pare Dindo. Gusto daytan nga inom. Bayan naklang, Ruben. No di nakdanggayan, panawan naklatan dito eh. Saan ka panawan? Itulog kay di balayo. Saanan? Agawid ak tulatan. Adamat logan ko. Saan ama baling agmaneho ka, anabartek? Ang mga no, madisgrasya ka pa eh. Di nasaya-saya at tapno aggibusan ti amin ko. Bartek mulat ta. Bayan naklang. Kaya't ko lang nga iliwliwag tinagbanagan ti ayan-ayat mi kan Benilda. Kunak na napudno kanyak. Saan matgayam? Kastamat lang ti ibagbagana. Saan ka napudno king kwa na, pare? Ti kadilang saan ko ayaan nugot nga agkasar kamin ti rason apagkunaan na. Sa anak anapudno ken kwa na, Ruben. Anya nga rod ti mabalin. No kasta ti pamati na. Jack maklon da ito eh, pare. Nasken nga apklo na. Tas ikamat lang ti nagkamtod iti ayan-ayat yo. Awan basol ko. Tapno di naknaawatan ti kaayan-ayat ko. Alawan. At da basol ni Benilda. Nga madamat basol mo, pare. Tas sigun nga rod kin kwa na. Nagpatingga ka lang iti sao. Saan mo mapanagnakan? Babaen iti panangikalaysam kin kwa na. Ikalaysap ko mamut ket. Kapay kumasaan? Ay ayatek. Kedisot poon ti biyag ko. Ay, saan ko nga mo kada kayo? Ang panagkunak. Talagang agpatinggalaan nga dita ti ayan-ayat yo. Nang runa. No makasarak nga agpaiso. Iti mangikasarkin kwa na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan sa bali a pabasulam. Tano amerisan na naimbag. Talaga asikat. Diba pabasol iti abid. Ore ka di matda kayo kat babalawendak, mama. Asino nga rod ti aking basol? Siya? Nicolas? Ni Andong? Mama. No amerisan. Awan matan ti parikot mo. Tanakaadal kan. Adamat na talagad a pagtrabahwam. Tayo mat nga kurkurang. Ngam saan pa yung umdas dahi ta? Ano isagana kung tibagik para itibagong na kapamilya, mama? Anya nga rod ti isagsaganaam. Kat pinanawan na kan ni Belinda. Saan ko ngayon pagarop? Ama aramid ni Benilda kanyak ti kastoy.
Apay adinak maawatan, mama. Agpada kayo kit di asa ada makaawat iti tunggal maysa. Kuma, give in tikla ang dayta. Nagtulagan nyo kuma iti husto. Saan ko matin anak kasarita tapin manaw? Ita, adda ka nun iji Dubai. Daytan tirigat na ita. Mama, nagrabaw arason no panunutan ti panagsinami. Kalpasan tinasurok awalo atawen. Kasto lang tinagbanahagan ti relasyon mi. Maawatan ka iti dayta. Yung saan ka di pa'y ngamin nga umdas dayta akapaot ti relasyon nyo tapos nagsimpa kayon. Alam ala, urean niya ti bagbagak. Awanan ti maramidan tayo anak ko. Saan ko anam naman na masangay ka Dindo Barok? Sapil ako mata sa anak ka makadisturbo, tata. Saan man? Si Kagid di. Welcome ka mo titibalay nga oray di bailaan. Saan kami mo na nagbalbalyo kin ka malaksig kini Binilda? Kwa, tata. Anya ka diti maipaay ko kin ka Dindo. Adalang kahit ko apan kayan, tata. Saan ko akayata sa bali at tao ti mangibaga kanyak. May baba ni di aniya? No pa'y best friend natin ang idanon kanyak. Kaya't ko lang nga da kayo kumati mangibaga kanyak. Da. May baba ni di aniya? May papanitimbaga ni Binilda ken Prima. Ang makiasawa ka nun ijabro. Ay, pagkawanam lakuman di anak ko Dindo. Kaya Jocelyn, podno makiasawa ni Binilda. Isot ko na na. At ka nung arod nag-aramgan ko na foreigner. May isa ka ni diyan. Kasta kalakat ti panangisukat na kanyak. Kas nakunak pakawanam ko madi anak ko. Mawatak tirignam. Gabot kabayag ti ayan ayat yo. Nasakit da ito yung nagbanahagan ti relasyon mi, tata. Ngamasan mo kumangay dasal amin na pamabasol iti anak ko Dindo. Tasika tinakaigapuan ti amin. Di panagkadkad mo amang ikasargan ko. Impalawag ko mati makagapo. Apay adinak na awatan. Kurang kada kayo ti panagsari tayo anasayat. Wen, tata. Tay di mbagak asa anak pa anak kasagana. Ditan ang nagluksaw. Ket ko na naasaan ko nga ay ayatan. Nabayag matkid din ng bagbaga na kaniyak. Kanisumati kahit ko kuma. Makiasawan talumaklakayak. At kahit kumat amanamnama ti kinatalgad na apanawak. Maawatak met ket di. Ngayon mas maawatan na kuma. Tasaan ko akayat nga agrigat to. Hanggang masan ba't ngal almanan di anak ko, ti aglaplapo sana na biyag. Isumat ket diti ko na kanyak. Ngayon sa bali ko mati kayat ko kumaama pasamak. Tay naging awa. Ken saan apasaran dagiti anak ko tirigat anapadasak idi ubing kamipay kadagiti kakabsat ko. Dindo. Agya mo nagtimawag ka anak ko. Kumusta kayon, Papa? Nasayat mat. O katsika, kumusta ka matan? Pinagyaman na nakawag ka. Imay kami ni Dindo kadada pinanag na kanya. Nasaum ka no kan Prima, makiasawa kan, itagar-aram kin ka a foreigner. Kasta? Oh, apay nagkatawa ka? Ay, awan, Papa. Apektado kaya matalaga timokong. Parparigatam ni Dindo, kaasimat. Basol namat lang, Papa. Inpagarot na nga taasaan ko akabailan nga isukan. Binilda. No talaga napod no iti panagayat na kanya. Saan na kumapinahay iti kalikagong ko? Apa nang ipanagnag na iti kinapod no na. Kat kasano nga rod? Ulit kaasimat ni Dindo. Ambo ka na po noon ay kin ka. No ide, Juan. Awan makunak, Papa. Nadungo ni Dindo. Gentleman, may saban at tinagkurangan na. Rumbang kumangay ni kami ti kundaway na ngagpalawag kan mga rami diti plano na. Nangikat din kay kuma iti panawan. Kuma? Hala, saan tayo napagsaritaan na ita, Papa? Saan ko ngay liba? Ay ayat ang unay ni Dinto.
Awan mo balin ko. No nakurang ti panagayat na kanya. Malagaro dagan lad ka dita. Saan nakapagdanagan, Papa? Nasimpot na kiti boss ko dito, eh. Uri na kayo, gananad kayo mat dita. Kastapay, tawagak man mat ni Prima. Sige anak ko. Sige, Papa. Bye. Bye. Anya lakit din ti anak ko. Ang mawatag mat kiti tirik na na. San mat ngamin ng panagnak ni Dindo di kinapudno na. Anyat kinunam? Inaklon mo ti Canadian nga engineer nga gar-aram kan ka? Wan, katlukas ka sa no, makiasawa ko ng kankwana. Aniya? Wan gayam. Kumusta mat ni Dindo? Ada ka din kasukat ko kankwana? Kasukat ko na. Wan, Kasano nga adda kasukat mo kat mabaybay-an nan sapayan ti bagina? anya di kayat mo asawan? Mauma pa yan ni Joven amang kadkadoken kwa na. Taawan sa ti aldaw adida agino. Amay, dadaulan na ka din bibiyag na. Kunak man o darapam na ako na. Amang isagana iti agpaay iti pamilyana. Saan ko man nga amo? Kasano pa'y amay sagana na ngay? Nung kastamatan tiraramidan na. Dayta ti saan ko nga amo. Pagbagaan nyo No nga ta kontakam binilda. Kuma, anyaman ti nagbanagan ti ayan-ayat yo. Pren kayo lata Kinapod no na, Prima. Ay ayatak ni Dindo. Inayat ko iti awan ka asping na. Ngamti na yung paayan iti patagtay tangayan. Saan kay baga naman ngay ayatan na ka? Agpatingga lang iti sao. No kung may baga na kanyat, ikak pa iti kagudwatawan. Wano makatawan, mabalin na naawatang. Ngam iso mismo tinangibaga kanyat. Amabutang pailang amang ikasar kanyat. Tama nga no di na pa'y maipay ti usto pagragbangan na kasama. Iso nga, isagana na pa yan. Anya ang klase di pa nagsagana ti ibagbagana. Sa ita, kasta tiraramidan na iti bagina. Kaya't naparwara na basol ko. No apay ang kasto di nagtungpalan ti relasyon ni. Ala, padasan mi akasarita ken Joven. Makamu kayo. No bilang, mabalin ngagsarita kayo nga uray iti video ko laan. Masapol analawag ti amin kada kayo. Sige. Naka-open ti messenger ko. Tapnawan mo't may bagbagana. Agyaman na, kontakak adagos ni Joven, takasarita na ni Dindo. Alang arudan, Prima. Kastapay. Bye. Bye! Iti dahil jay, anay baga ni Benilda. Kasla at tapay namnama. Ama urnos ko mati amin kadakwada. Taamog man. No kasanot panagayat na kantindo. Kasta timbaga na? Wan, iso akasarita ta ni Dindo. Awan maala na iti panagparpartek na. Isumot ibagbagak ng kuana. Umanugot ni Benilda, ngagsarita da iti video call. Ibagak nga rod ng kuana. Anya ti amuta, no agbaliw pa iti panunot na. No pa'y naibaga na kanya, nga inaklon nanti ka na dyan nga agar-aram kan kuana. Kat nakasagana amang kasar kan kuana. Wen barang agbaliw pa eh. Tasayang tinagbayag a relasyon da. Siyak ti masayangan. Nagsingpot ni Benilda. Uray mat ni Dindo. Gay talaan. Takas iti nakon. Takrot amang sango iti kinaama. Kasta timbaga na? Isumot tinaibaga kanyak ni Prima. Iso ano adawayam. Agsasarita tayo inton after office hour. Wen. Iti ayo yang ta resto bar. Uri ag dinner tayon. Ket no maawagan tayo ni Benilda. Di awagan tayo. Padasan tayo akuntaken. Sige. Sa apel ako mata makasaritak ana sayaat. Anya ti maikarim kin kuana. May kari? Wen. Siyempre. Adakid daw na kin ka. Wabian. Aday bagak. Nga isumot laeng tinasaw kanyak ni Prima. Anya dayta? Saan ko nga mo? Ngay naklonan, wano panggap nan ng aklonan ti Canadian.
nga agar-aron kinkwana. Anya? Iso ang masapol nga agkari ka kinkwana. Barang numasalbar pa iti relasyon nyo pare. Anya ko maakari. Natural. Ikarim kinkwana. Nga agkasar kayon. Apaman na sumangpet. Inumal pas ti kontrata na. Kwa? Anya ako? 2 taon ti kontrata na ijay. No pudno. Nga da ijay abroad. Anya ti kahit masawan Owen. Kaano lang dedi ipapanaw na dito'y lugar tayo? Kalpasan na. Addan ijay abroad 3 months ago. Uwan na niya. Tilang amok pare. Subsubukan na kalaang ni Binilda. Owen. Ang itikas na nga aramidom. Ngagbarbartag kalatan. Ay, awan pare. Kunam. Kaya't mo pa'y nga isagana husto. Ti agpaay to iti bangunom a pamilya. Iso adi mo pa'y kayat ngay kasar ni Binilda. Ang anya itatiar aramidom. Ita, no agsarita kayo, ibagam kinkwana nga apaman asumangpet, kat pagtulagan yung ti kasaryo. Ta itilas udmot day ta akawan na ditoy. Isumot ti panangisaganam iti amin. Anya? Mamin anumot lang nga aglabas day ta apanawan. Mabiit laang day ta 2 taon. Sige. Kasta ti ibagakan ko na. Kat bayat mo't day ta apanawan. Agurnong kan. No mabarin pa'y kitdi. Agabrod ka mo't. Aggindan kayon ton asumangpet. Kat kasaran. Anya? Surutom kitdi ijay Dubai Kumita ka mo't ton iti aplayam ijay. Pasensya no medyo naladawa. Anda ngamin imay a kliyente me. Kat sinamok pa'y. Okay laan. Ag-order ka niti para kan ka prima. Naka-order kami ng kini Owen. Kafe lang kada kami. No, ada sandwich kan juice? Okay na. No. Kape man nga paiso. Sige. Mabiit laan. Ayabak ti waitress. Nasayaan. Tasaan manin nga arak ti inorder yo. Saan? Tayong bagat din do. Isardeng nanti pa nagbarbartek na. Usto. Awan maalam dita no di sakit. Kan among kadi nga adda na ibaga ni Binilda kanya. Nupudno ka nga isaganaam ti agpaay iti bangunam a pamilya. Apay adagdadaelam ti biyang mo. Nukas di man ti aramidak. Gapuken ko na. Dayta ti dakkalabidot mo. Kaslapay kit din pabasulong ti gayem ko. Idin to naglawag asikatek akim pasol iti amin. Anya? Amok ngay ayatan na kalaunay ni Binilda. Saan kayo nagbayag iti nasurok awalo atawan no saan nakangay ayatan? Kasta Ahmed. Sanak man langan anaawatan. Kat, kasano nga rudan? No agsarita kayo. Anya ti may panamnamang kenkwana. Kat sapay lang ko ma. Tagbaliw pa'y ti panunot na. May papanitik ka na dyan nga gusto kenkwana. At nakasagana amangin kasar ken Binilda. Kahit nakadiasawan, insukat na kon. Amok anaaramid na ti kasday. Gapot sakit tinagam na ken ka. Gapot taawan matlagayam ti mauray na ken ka. Isot ko na kinidindo, prima. Sakbay nga awaga tayo ni Binilda. Masapol nga agkari. Gusto ka, Huben. Oh. Apaya saan ka makasao, dindo? Anya ti pampanunutom ita? Sige, agkari aking kuana. Basta sa na makiasawa iti foreigner. Basta Kat agyaman tayo laangan, no di na payla inaklon tayat daya a Canadian. Baliwag ti agkari king kuana. Anyaman ti may kadeng na din do, saan mo kumaaguraan? agpaiso day ta, pare. Tano ami reason. Awan basol ni Binilda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, prima friend. Agyaman na, tanakuntag ka, Binilda.
Wan, nga maturog akin ton madamdaman. Ay, kuha, Binilda. Ada kadwag. Mabit lang. Ha? Isuda ti kadwag. Dadyo ben kandindo? Kaya't nakakano akasarita ni Dindo. Sige, panawan mi ni Dindo ta makapagsarita kayo anay ba? Apay, saan ka di makaawag asiksika? Indamraman mo pa'y da prima kan huben ang tinaktak. Wah, amangan ko na no di nagsungbatan. Kat, anya di bagam? Kahit ko lang ipagaking ka, may ahit ang kalaunay. Ayat nga awan ka as-askan na. Pagkawanan na kuma, no saan ka anaawatan, Binilda. Anya nga ro tita? Baliwan ta ko mga ornosan di may papan katata. For what? Anya kumapay lang. Ay ahit ang kaunay-unay, Binilda. Nagbalin ang naliday tibiyag ko, kapot yada yung. Kat, asino ti akin basol? Siya ka di ti pabasulam? Saan? Ginupad kon ti amin kadata, saan ka di? Kat nawaya ka mata na mga ramid iti kunam a panagsagana para iti bangunam a pamilya. Uwan anya pa iti sirsig biday tahno awang kamatan. Para ka dadati amin na plano. Kat nuwad ako mapan nakabalin na. Kadwa ka man ang plano. Saan ko akayat ti agpatinggala ang aplano? Taawan sirsirbina day tatin to. Ikarig, agkasarta na pa man na sumangpad ka. Pinumalpas ti kontratam. Anya? Adda ka din nakakatkatawa itimbaga. Asino tinangbilin kan ka, mangibaga kanya kiti kasta, ha? Da prima? Da huben? Pangadeng ko dahi Binilda. Isu amabalin ka ding ikan nakpahit sa bali akong daway. Ulitak, apaman na malpas ti kontratam, kat sumangpad ka. Pagsalitaan tadi kasarta. Kasano pa ita? Inaklon kon ti ayat ti Canadian anagaram kanyak. Kat no agawid ak dita Pilipinas. Tulagan min ti kasarmi. Anya? Sorry langan, Tinto. Aging gaitisan kayo pa yung nagkasara. Saan ka mapukawan ni tinamnama? At tuyak nga uray kin ka. Anya? Uwan. At ayaw ka man ititinnak. Sikapay lang te ayat Binilda. Tinto? Oh, anya tinagtungpalan ti saritaan nyo. San ko nga mo? Tasan mo't unayin ang nagsao ka dagiti na odeng himbatad ko king kuana. Kasta ka di? Uwan. Basta imbaga king kuana. Nga pa man na malpas ti kontrata na kat sumangpuitan. Pagsaritaan min kasarmi. Anyat ko na. Inaklo na kanon ti ayat ti Canadian nga nagaram king kuana. Katinto nagawi din di Pilipinas. Sumuro ti lalaki katakasardan. Kasta? Ngem ko nakin kuana. Aging gay ti sandaan nagkasar. Sana ka mapukawan itinamnama. Anya ti sungbat na? Wah, ken imbagak ngagur-urayak. Kasta? Ket ditan tinagpatinggaan ti saritaan mi. Gusto ti imbagang. Mabayag pa'y day tangal daw. Adu pa'y ti mapasamak pare. Ket gapay ti dayta. Awati kung ti jaya da kanyak nagtrabaho iya Abu Dhabi. Abu Dhabi? Oh, wow! Dakkel ti sweldo ken every 6 months. Mabaling ko ti agawid pinagbakasyon. Oh, nagmayatan. Ket asidigin ijay ti Dubai pare. Wen. Ngamsan ko pa ipakpaka mo kini Binilda nang mabalin ti kadak ijay. Kasta? Ken bilinak man ti prima. No adagon daw ay. Sorpresa ak ni Binilda. Mayat day ta plano pare. Tas an kakit nga agsansano dito'y. Dita 2 taon nakadak ijay. Ken dakkel ti sweldo. May saganak mat nga tanteg pa ito iti bangunag a pamilya. Pinubangunan mi a pamilya ken ni Binilda. Talaga amang namnama kalatakin ko ana niya. Nga ura imbaganan nga addan Canadian nga kayan ayat na. Uwan. Agayin ahit dapay mudlaan. San dapay mo naggalay sa? Sa bagay Addan to pa'y agasawan. Kitagsina dapay laan. Day talakit din agayan ayat laan.
Nasaya at nga ron nakapagsarita kayo matlaan. Baba ni ti video call, ma. Nasaya at nang ron napintas ti banag tinagsaritaan nyo. Napintas asaan? Anya ti kayat mo asawan. Napintas ta nakapagpalawagak kang kuana. Kat nagkariyak pa ano malpas ti kontrata na iya katakawi din. Tulagan mi matan ti kasarmi. Anya mo ti kinunana. Saan namat ngayon baga di na kayat? Bino kayat na. Wino umanugot. Gamkit di na ibaga na nga inaklon ng ti ayat tinagaram kang kuana akanidyan. Addan kaayan ayat na ijay. Huwag ka no? Kat pudno nga tamat. Kaano lang nga napan ijay. Adda-adagos kayan ayat nan. Saan ko nga mo man? Numaminsan nakurang ti pamatik. Tasan mo takas ta ni Binilda? Kita Basta yung bagakin ko nga gureak. Nga uray adda ita dayo. Ay taglata. Kasta. Kaninayon kong imbaga. Nga aginggay ti sanda pa yan nagasawa iti dayja kanidyan ako na. Sa anak ang mapukawan iti namnama. Amo ko, Ben. Saan na basta laksidan ni Binilda ni Dindo? Hanggasam dayta. Nasurok awalo at awandaan nagayan ayat. Kastala ang kalakat ipanagsinada kan panangisukat ni Binilda kan Dindo. Wan matkit di Kinapudno na. Nakurang ti pamatik nga inaklon nan ti ibagbaga na akanidyan anagaram kan kuanay jay. Kaya't mo asawan, parbo na laang dagijay. Uwan ho, Ben. Kaya't nalaang asubukan ni Dindo. Adda na sa o kanyak ni Dindo. Ang saan na kaya't amamon ti sa bali? Anya dayta? Oray siya. Ilimad na kanya. Wan, ngam ibagat king ka. Basta saan mo lakit di nga istoryan iti sa bali. Anya dayta? Ikarim nga umuna Well, aniyan. Nakurang pailat talag mo kanyak. Agabrod ka no ni Dindo. Anya? Aga sidaglang ti syudad nga ayan ni Binilda kanti papanan na. Sa dino? Ijay ka no Abu Dhabi. Kasta ka di? Wow, Kaya't na ti makaurnong. Bayat ti kada ni Binilda ijay Dubai. Kat inton agsublidan nga agpadpada ditoy. Pagsaritaan da ti kasarda. No? Saan apod no nga addan kaayan-ayat ni Binilda ityan? Awagam tuman kit di. Tiliwang. Nupod no nga adan kaayan-ayat na ijay. Kumusta kayon, Papa? Masaya at lantarag. Di nagpagdanagan. Agyaman at naroon no kasta, Papa. Kasi ka, kumusta mo ti trabaho? Awan parikot. Nasayaan nga ron. Wan gayam, Papa. Saan ang imay dita balay ni Dindo? Saan mo nabayagan? Naudin na di pa nagdamag na kanya. Nupudno nga dan, kaya nayat mo dita. Aniya? Awan. Ay, pilya ka nga ubing ako na. Iramraman nakpayan nga gulbod. Pasensyan, Papa. Kinapudno na. Nag-video call kami din na minsan. Tainawagan nak ni Prima. Saan ko nga amo akadwa na gayam da Dindo kan Huben. Kasta ka di. Nagsarita kami kan Dindo. Kat as usual, nagkarimanan. Nasaya at mata nagsarita kayo. Kumain kami di kundaway ng agurnong no dahil dati kayat na. Papa, adakon dito Dubai. Kat 2 taon di kontratak. Siguro, numalpas da ito yung kontratak. Ag-forgood akmatan. Katanya di ko na din to. Timokong. Apaman ka no amalpas ti kontratak. Kat agsubli akon dita. Agkasar kami kanon. Oh, matla kayam. Pat kamon di kayat na. Sa nabalita wala nga tawon na ita. Manumot lang aglabas ang tiyal daw iha. Makitan to, Papa. Ang mukmat kat. Ngay ayat ang launa ini dindo. Pudno day ta, Papa. Kat nasakit laon ay tinakam ko. Nukalpasan ti 8 atawan.
kat basta ag sinalatan ti dalan mi. Alawan, kanapok ngay ayatin nakalawunay ni Dindo. Ngam, taimbaga ka, Papa. Awan ko mati sa bali ang makam mo. Wan, uray kay babanan di panagulbod ko. Nalangarodan, Papa. Kastapay. Baliwak to man ti umawag. Bye! Bye. Nalakit din ni Papa. Isingir na pa lang ti panagulbod na kano. Kaano ti kunam applied mo, pare? Inton o may alawasin. Taltalak mo pa nga rod, ah? Tapno awan ton di rason ngagkadgad. Di parang ikasal ko kini Melinda. Kasanon? Nukalpasan ti panangis sa ganam. Ket adamat gaya mon asawa ni Benilda. No bilang kasanto man di mapasamak pare. Awan maramidak. Uwan mo't kit di, ah? Ngap sana ka mamati. Pagkasta kalaka na ti pananglipat. Kan panangisukat na kanya. Kastamot ti ko na ni Dindo kanyak. Kasaritam tuman anasayat ni Benilda. Uwan man? Saan mo nga ibagbagakin ko na? Nga agabrod ni Dindo. Uwan. Pankak no talaga nga adang kaayan-ayat na ijay. Naggulo dagi di ado. Ngam kasanon, nupod no kat mapaay ni Dindo itinamnamaan na. Sa balin tuman aparikot daytan sa nabali. Agin na sidag ti ayan danto. Anya ti amom. No ijay dang agkinawatan manen. Sa bagay matkit di Sapay la ko ma. No apay kit di adata ti masayangan launay. Siyempre malaksid a best friend ko. Kumare kan kumparik ida. Kasta akmut Kan agasam dayta. High school da pailaang idi kat agayan ayat dan. Aging ga a college da. Kalpasan na. Agbanag kaawan dayta a relasyon. Kaloka talaga. Intun bigatan ti flight mo. Saan na malapdan? Wan mama. Sana baling? Tadamot lang ni Maring akadwayo diti balay. Hindi nakpagdanakan. Nasaya to kasta. Si kakit di ati agan-an na DJ Papanam. Awagan na kadagos, apaman na makadanon kay Jay. Ura iti panagbabamlang iti eroplano. Tapno ammo ka natalagad ka nakadanon. Namnamaan nyo dayta, mama. Katala, sapay la kumata na saya ti trabaho mi Jay, anak ko. Awan danag. Oil company ti pagtrabahwak. Kat sapay kumamot, tayton agsubli kayo kin Benilda, agkasar kayon. Ay, kasati kariking ko na, mama. Nupay din na sinumbatan timbagak. Amok apang panunudan na dayjay. Nasaya at laan ahano kasta, anak ko. Tasyak nga ina, masaya nga nakiti madadaol a relasyon nyo. Tinartarakan nyo dahi tayo tinasurok awalo atawan. Uwan nga rin, mama. Iso ajak pa siya na basta sukatan nak ni Benilda. Kin basta lipatin na tinagkaduhan mi. Iso nga rod. Ala, awan may pabalon ko kan ka no di kararag ko. Anasaya at ko matipagtungpalam iti papanam. Saan na malapdan, pare? Hala, agan-anad ka kuma. Agawag kanto na makadanon kay Jay. Siyempre, di ka madanagan. Ken ag-video call kalata no adawayam. Uwan, talaga nga gawag ak. Iti sa bali abanda. Uray di nak maawagan. Basta maawagam ni Benilda. Uwan mo ta. Adagayang maibalakad mi kin prima. Ta nagsarita kami iti cellphone iti rabi. Oh, anya dayta. Saan ka kumasumapsapol ijay iti sa bali? Ni. Apay ka din nga ramidig dayta. Kanda ito iti kang runaan pare. Ipakaamom matlaan kin ni Benilda. Ti kaaddam ijay. Anya? Madmadi, no saan mo nga ipakaamo? Tama nga no ibaga namanan. Asan ka na pudno? Na nagilimod ka kinkwana? Uwan na niya. Surprisam kit di. Awagam to.
ket sarong karam iti ayan na. Talaga ka sa taramidak. No, ada bakasyon ko. Mapanak iti Dubai ngayon na.